Ya Habibi ya Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Fa'lam Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka rahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya Rahman ya Rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Berkata Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dalam kajian kitab ilmu, dalam kitab Ihya Ulumuddin, di dalam mema'rifahi tanda-tanda ulama akhirat, ciri-ciri ulama akhirat. Dia memfokuskan mengenai permasalahan kekuatan keyakinan. Sambungannya, fa'lam, ketahui olehmu, jadi Imam Ghazali, annal yaqina labzun mustarakun, bahwasanya yakin itu adalah lapas nang mustarak. Yatlaquhu fariqani lil ma'naini mukhtalifain. Nah, yang dipakai yatlaquh itulah fariqani. Nah, fariqani lima'naini mukhtalifain, nang dipakai untuk menyebut dua kelompok, nah, atau dua makna nang berbeda. Amman nadharu wal mutakallimun, adapun orang-orang nang ahli nazar, nah, atau bahasa kita pengamat, nah, orang-orang ahli pengamat itu memikirkan, mengamati lah, wal mutakallimun, dan ahli ilmu kalam. Fa yu'abbiruna, maka ia menganggap bihi, dengannya itu, an ada masyaki, dengan tidak adanya keraguan. Izmilun nafsi ila tasdiqi bi syai'i lahu arba'u maqamat, karena kecenderungan jiwa kemana? Ila tasdiqi, kepada pembenaran, bi syai'i, nah, dengan sesuatu itu, lahu arba'u maqamat. Nah, jadi kecenderungan jiwa manusia itu kepada pembenaran akan sesuatu itu, ini baginya itu ada 4 makam. Nah, 4 tingkatan. Nah, al-awwalu, yang pertama, ujar sidin, ayyatadila tasdiq wa takzib, bahwasanya adalah inya itu seimbang. Nah, seimbang apa? At-tasdiqu wa takzibu, antara kebenaran dan kedustaan. Seimbang nih. Nah, ini tingkatannya nih. Nah, tingkatan pembenaran sesuatu tuh. Jadi tingkatannya ini ada 4. Ada yang pertama, seimbang antara memujurakan lawan mendustakan. Wa yu'abbaru anhu bisyakki, dan itu dianggap dengan ragu. Bilinya saparo rasa bujur, saparo rasa salah anggapan nih. Nah, pembenaran sesuatu itu tah
bila jiwa itu cenderung kepada membujurakan saparo, menyalahkan saparo, nah itu dianggapkan dengan ragu. Ngarannya ragu nang kaito, saparo bujurakan, saparo nyalahkan, ragu ngarannya. Nah, kama su'ilta an syakhsin, sebagaimana engkau ditanya daripada seseorang muayyanin, seseorang nang tertentu, itulah nang jelas. Anallah ta'ala yu'aqibuhu amla, bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala itu menyiksanya kah amla, atau kada menyiksanya kah? Wa huwa majhulul hali indaka. Nih misalnya tadi ditanya ikam oleh seseorang tentang keadaan seseorang yang sudah jelas toh, apakah bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala menyiksanya atau kada menyiksanya, dan inya ini si laki-laki nang khusus tadi, nah saksin nang muayyanin tadi, nah itu adalah majhulul hal, adalah tidak diketahui akan keadaannya. Majhul itu kan kada diketahui halnya tuh keadaannya. Indaka, di sisi ikam, ikam kada tahu keadaannya seseorang tuh di sisi ikam. Fa inna nafsaka, karena bahwasanya diri ikam itu la tamilu ilal hukmi, bahwasanya jiwa ikam itu, diri ikam itu la tamil, tidak akan condong kepada hukmi, kepada menghukuminya. Nah la hukmi pih, kada condong diri ikam itu kepada menghukuminya. Nah bi isbatin wala nafyin, menetapkan dan kada pula menafiakan. Menetapkan kada, menafiakan pun kada jua. Bal yastawi, tetapi di sisimu sama aja. Nah sama aja. Nah indaka nya, tetapi di sisimu itu sama aja. Imkanul amrain, kemungkinan dua urusan perkara itu. Payusamma haka, payusamma haja syakkan, maka hal itu disebut dengan syak, ragu. Nah kayak ini nih. Pahamlah. Jadi tadi bilainya tuh kada tahun orangnya, hal kada diketahui, majhul hal indaka. Nah inya ini adalah kada diketahui keadaannya di sisi kamu kada tahu jelas lawan orang ini, lalu ditakoni orang apakah si pulan nang itu, nah itu disiksa oleh Allah atau kada disiksa oleh Allah, sedangkan kita kada tahu lah hal sebenarnya orang itu tadi. Nah karena apa? Karena ujar Imam Ghazali, jiwa ikam itu condong kepada menghukuminya biisbatin wala nafyin, menetapkan atau menafikan. Nah bal, tetapi ujar sidin yastawi indaka, di sisimu itu sama, imkanul amrain, kemungkinan dua urusan itu. Maka dingaranilah hal keadaan seperti ini syak, ragu. Yang kedua ujar Imam Ghazali, wasani makamat tadi, makam nih kedudukan. Nah antamila nafsuka ila ahadil amrain, bahwasanya condong jiwa ikam itu kepada ahadil amrain, kepada salah satu dua urusan, dua perkara, ma'asy'uri bi imkani naqidih. Nah beserta ikam merasa kemungkinan naqidih, kemungkinan kebalikannya lah naqidnya nih. Walakinnahu imkanun la yamna'u tarjihal awal, tetapi ujar sidin itu merupakan kemungkinan nang tidak menghalangi keunggulan nang pertama, rajihnya nang pertama. Kama ijasuilta, sebagaimana ikam bila ditanya an rajulin, tentang seorang laki-laki, ta'rifuhu nang kamu kenal, bisalahi, nah wat taqwa, ikam kenali. Bila orang tuh ikam tuh ditakoni orang mengenai seseorang laki-laki, nah ikam tuh sudah mengenalnya dengan kebaikannya, dengan ketakwaannya. Annahu bi ainihi, lah ia, nah ia adalah sendirinya toh. Lau mata ala hadhil hal, nah seandainya
si laki-laki nang ikam ketahui kebaikan dan kesalehan ketakwaannya tadi. Nah, inya sorangan itu amun inya mati ala hadhil hal, atas ini keadaannya baik, keadaannya takwa, mati orang ning ini. Nah munnya mati nang kayak ini nih, hal yu'aqib, apakah orang itu disiksa? Nah mun ikam ketahui nih, nah orang nang baik nang takwa nih kam tahu dah orangnya, kam ditakuni oleh orang itu, nah orangnya baik benar lalaki itu, ikam tahu sudah lalaki itu baik orangnya, saleh orangnya, takwa orangnya, pemurah orangnya, pemberian orangnya, pengorihingan orangnya, pendeknya bagus benar orang ini. Lalu dihabarakan orang mati. Nah lalu inya mati atas ini keadaan si laki-laki nang kita ketahui, nang diketahui oleh engkau tadi, nangnya tuh baik, nangnya tuh takwa, lah nangnya tuh bagus, nang amal saleh baik udah orangnya. Nah apakah ujar Imam Ghazali orang itu disiksa? Inya itu disiksa. Fa'in nafsaka, maka sesungguhnya jiwamu itu tamilu ila annahu la yu'aqibu. Nah jiwa ikam itu tentu condong kepada memadahkan bahwasanya si laki-laki nang baik tadi, si laki-laki nang takwa tadi kada disiksa inya, aksara lebih baik min miliha ilal aqab, nah min mailiha ilal iqab, lebih banyak daripada condongnya jiwa ikam, diri ikam kepada menduga orang itu dapat siksa. Yalah amun jar ditakoni orang tuh, orang itu baik tuh jar, ikam tahu kalau si anu tuh baik, baikan orangnya, takwa orangnya, saleh orangnya, pemurah orangnya. Nah lalu mati ditakoni orang itunya disiksa oleh Tuhan jar, apakah orang itu disiksa jar, ditakoni oleh orang pulang betakon, ikam tahu lawan si an itu, nah nang manakun ini si B lawan si C. Oh lalu jar si C mbah ditakuni si B tadi, mun ikam tahu si A itu baik orangnya, takwa orangnya, bagus orangnya, nah rajin orangnya, saleh orangnya, pemurah orangnya. Nah imbah itu ikam tahu sudah tuh orangnya nang kayak itu, lalu matinya nih tuh, mun inya mati menurut pendapat ikamnya, pendapat ikam nih disiksa oleh orang itu oleh Allah. Nah lalu jiwa kita ini, karena kita jiwa seseorang yang sudah mengenali akan kebaikan orang lain tadi, itu lebih condong inya memadahkan bahwasanya laki-laki nang baik, nang saleh, nang takwa tadi bila inya mati kada disiksa, itu lebih banyak daripada kecondongan jiwa seseorang memadahkan orang itu disiksa oleh Allah. Kan orang baik ujar asa jauh disiksa kan kayak itu kalau. Jadi jiwa kita itu menyebutkan bahwasanya asa jauh si lalaki yang baik itu akan mendapat siksa dari Allah Subhanahu wa taala. Wajalika, demikianlah. Nah, itu juga itulah li zuhuri alamatis salah. Kenapa? Karena jelasnya alamat baiknya tadi. Lah, alamat baiknya si laki-laki yang bagus nang takwa tadi. Wa ma'ahadza, dalam pada itu fa anta tuzawwiju ikhtifa amrin maujubin lil iqabi batinihi wa sariratihi. Maka ujar sidin lah dalam maka ikam ujar sidin fa anta tuzawwiju, nah maka kamu boleh, ikam ujar sidin boleh, nah ikhtifa amrain, nah ikam menyembunyikan akan amrin, akan urusan mawajibin, nah urusan yang mewajibkan lil iqabi fi batini, nah mewajibkan siksa lil iqab tulah fi batinihi, di dalam batinnya, wasariratihi, dan rahasianya. Pahaja, maka ujar sidin, nah pahaja tazwiju, maka ini pembolehan itu, jadi sidin pembolehan ini nih, nah pemulihan ini nih sama, nah apa samanya? Masyawaqatun ila zalikal mail, nah musyawaqat, nah musyawaqatun li zalikal maili, sama bagi kecenderungan itu,
Nah, sama jadinya bagi kecondongan nang itu tadi ujar sidin. Walakinnahu tetapi ujar sidin ghairu dafi'in. Napa? Nah, rajihanahu. Tetapi ujar sidin tidak menolak keunggulannya. Bahadihil halatu, maka keadaan ini, nah, keadaan ini bahadihil halah tu sama dingarani zannan. Nangka ini nih dingarani zan, sangkaan aja lah, nyangka nih namunnya sama tadi. Wassalisu dan yang ketiga ujar sidin antamila nafsu ila tasdiqi, bahwasanya condong jiwa itu kepada tasdik, pada membenarkan bisyai'in sesuatu, bihaisu yaghlibu alaih, dengan sekira dengan mantap lah, yaghlibu alaiha tu nabi haisu yaghlibu alaiha tu jadi kita mantap lah, karena bahwasanya condongnya jiwa itu kepada membenarkan sesuatu itu dengan mantap. Wala yakhtaru bil bali ghairuh, maka kada tagoris di dalam hati ghairuh dengan yang lainnya. Walau khatara bil bal, seandainya tergores di hati, lana batin nafsu an qabulih, nah engganlah jiwa daripada menerimanya. Walakin akan tetapi jasidin laisa dzalika an ma'rifatin wa muhaqqaqatin, maka ujar sidin akan tetapi tidaklah hal itu an ma'rifatin dari pengetahuan, muhaqqaqatin nang yakin. Nah, muhaqqaqah. Nah, izlau ahsana sahibu hadal maqam ta'ammula wal isgha'a, karena ujar sidin seandainya ahsana sahibu hadal maqam, baik pemilik kedudukan itu at-ta'ammul dalam merenung, wal isgha dan memperhatikan, ila tashkiki wa tazwiz, nah kepada sesuatu yang membuat keraguan, wa tazwiz dan sesuatu yang membolehkan. Jadi ada kepada memperhatikan kepada nang jiwa dina maranunginya, ranong nang maranungakan inya, memperhatikan inya awan nang apa, sesuatu nang membuat keraguan, wa tajwid dan sesuatu nang membolehkan. La tasa'at nafsuhu li tajwid, jadilah lapang jiwa untuk membolehkannya. Wahada, maka ini yusamma dinamai i'tiqadan muqariban lil yaqin, i'tiqad yang mendekati mendekati yakin. Nang kayak ini nih, wa huwa i'tiqadul awam, dan ia adalah i'tiqadnya orang umum, fi syar'iyyati kulliha, di dalam seluruh syara' barataan. Ijrasakha fi nufusihim bimujarradis sima', apabila meresap i'tikad itu ke dalam jiwa mereka itu teh bimujarradis sima, dengan semata-mata mendengar, hatta sehingga ujar sidin inna kulla firqatin tasiqu bi sihhati madhhabiha wa isabati imamiha wa matbu'iha, hingga ujar sidin bahwasanya tiap-tiap golongan firqah nitulah tasiqu bi sihhati, percaya dengan sahhati madhhabiha, kebenaran madhabnya, wa isabati imamiha, dan kebenaran imamnya, wa matbu'iha, dan orang yang diikutinya. Walau jukira, seandainya disebutakan lawan ikam li ahadihim, nah disebutakan bagi salah seorang, nah dari mereka itu imkanun khata imamih, nah andai disebutakan itulah, nah bagi salah seorang dari mereka kesalahan akan imamnya nito, naparaan kabulih, maka ia lari daripada menerimanya. Dibadakan orang imam ikam itu salah, nah ikutan ikam itu salah, maka inya lari jauh, buka inya daripada mengikuti itu. Nah itu adalah, nah ini ngarannya i'tikad awam. Ar-rabi'u, dan yang keempat, al-ma'rifatul hakikatul hasilah bitarikil burhanil ladzi la yusyakku bihi, yaitu pengetahuan hakiki. Nah al-ma'rifatul hakikah, nah hakikiyah tuh ma'rifat
atau pengetahuan nang hakiki, alhasilah nang diperoleh bitarikil burhan, dengan jalan burhan. Napa burhan? Allazi la yusyakku fih. Nah, ujar burhan, bahasa kita burhan itu pembuktian. Nah, dengan pembuktian allazi la yusyakku fih, nang padanya tidak ada lagi keraguan padanya. Wala yutasawwaru syakku fih, dan tidak ada terbayang akan keraguan padanya. Fa idzam tana'a wujudu syakki imkanuhu, maka apabila tercegah adanya keraguan dan kemungkinan keraguan, yusamma yaqinan inda haula, maka disebutlah yakin menurut mereka. Kalau sudah tertegah daripada adanya keraguan, maka itu yang disebut adalah yakin. Wa misaluhu, contohnya kayak Pak Jisidin, annahu, bahwasanya inya idza qila lil aqil, apabila dikatakan lawan orang nambah akal, hal fil wujudi syai'un huwa qadim, hal fil wujudi syai'un huwa qadim, apakah di alam ini ada wujud sesuatu nang dia itu qadim? Apakah ada di alam ini, di alam ini adakah? Di alam ini ada wujud sesuatu nang dia itu qadim? Ada lah. Ini bagi orang nambah akal ditakuni nang kayak ini, hal fil wujudi syai'un huwa qadim, apakah di alam ini ada wujud sesuatu nang dia itu qadim? Qadim itu tahu lah, dahulu tanpa pemulaan. Arti qadim itu dahulu tanpa pemulaan, sama orang kidam, dahulu tanpa pemulaan. Nah, orang kampung menyambat sadia. Arti sadia itu ada berdahulu, ya kali Beb. Ayo makanan ya sudah sadia aja. Udah sadia itu artinya sudah ada makanannya, ada menyuap aja lagi. Sudah disediakan ya, arti sudah disediakan tuh sudah diadakan. Ada berdahulu, ada salang maulah dulu. Nah, itu makna kidam. Arti kidam tuh. Nah, ada sendirinya, dahulu tanpa permulaan. Artinya adanya kada permulaan, itu ngarannya kidam. Nah, lalu orang bakal nih ujar Imam Ghazali ditakoni, hal fil wujudi syai'un huwa qadim, apakah ada di alam ini, apakah di alam ini ada wujud sesuatu nang dia itu qadim? Ada le wujud sesuatu nang qadim di alam ini? Maka orang bakal ini fala yumkinuhu, ujar Imam Ghazali, maka tidak akan mungkin orang nang bakal ini atas diku membujurakan, kada mungkin orang bakal ini membujurakan. Nah, dengan pertanyaan bihi itu, dengan pertanyaan bil badihah. Nah, bil badihah itu ujar bahasa kita dengan segera. Maka kada mungkin ujar sidin orang nang bakal itu membenarkan dengan segera. Kenapa? Nah, orang nang bakal itu kada mungkin membenarkan dengannya pertanyaan ini bil badihah, dengan segera. Li'annal qadim ghairu mahsus. Karena apa? Karena bahwasanya nang qadim tidak dapat diindrakan. Setiap nang qadim itu kada kau diindrakan, tahu indra? Diindra panca indra. Nah, jadi setiap nang qadim itu kada kau diindra. Nah, ghairu mahsus, la kasyamsi wal kamari, beda ujar Imam Ghazali. Seperti matahari, seperti bulan, itu kawa diindrakan, mata kau melihat. Fa innahu, karena iya, nah matahari nih, iya tadi orang nama kata yasduqu biwujudihima bil hissi, membenarkan dengan wujud keduanya, matahari lawan bulan tadi, bil hissi dengan panca indera tadi. Walaysal ilmu biwujudi syai'in qadimin ajaliyin daruriyan. Nah, mengetahui adanya walaysal ilmu biwujudi syai'in qadimin ajaliyin daruriyan, bahwasanya mengetahui adanya sesuatu nang qadim dan ajali itu tidak daruri. Mislal ilmi, seperti misal ilmu, pengetahuan. Nah, ini ada pengetahuan, misalnya nih, nah seperti pengetahuan bi annal isnaini,
aksaru minal wahid. Ini pengetahuan nih, ilmu nih, bahwasanya isnaini itu, dua itu aksaru minal wahid, lebih banyak daripada satu, ya kada? Ini ilmu ya kada? Ini ilmu daruri ngarannya, ilmu nangkawa dipikirkan. Nah, setiap satu lah, nangaran dua itu lebih banyak daripada satu. Bal mislal ilmi, bahkan misal pengetahuan pula, bi anna hudusahan bila sababin muhalun, bahwasanya ujar sidin misal pengetahuan pulang, bi anna hudusa lah, bahwasanya terjadinya barang baru, nah hudusal hadisin telah, nah hudusaha hadasin, nah bahwasanya misal pengetahuan nih, pengetahuan bahwasanya terjadinya barang nang baru itu bila sababin, tanpa sabab, muhalon itu mustahil. Nah, ini ada pengetahuan nih, bahwasanya jadinya barang nang muhaddas nito, barang nang hanyar nito, barang nang baru itu tanpa sabab itu mustahil. Ya kah? Nih pengetahuan nih, pengetahuan nang daruri. Arti nang muhaddas itu tau lah, nang berubah-ubah. Ujar akal nih, mustahil barang nang bisa berubah-ubah, sesuatu nang bisa berubah-ubah itu lah, nah adanya tanpa sabab itu mustahil. Tuh orang bakal mikirakan gitu. Jadi sesuatu apa saja nang muhaddas, adanya itu pasti ada sababnya. Mustahil kada ada sababnya. Kalau mencari sebab itu boleh lah, paham lah. Nah ini kajian mengenai kalau Tuhan tuh musabbibal asbab, zat nang menjadikan sabab. Tapi kita kalau mencari atau mengkaji perkara terjadinya akibat, jadi perkara sabab itu boleh dikaji. Nah, artinya mencari sabab, mempelajari sabab boleh, paham lah. Ilmu itu akibat, sababnya belajar habis diberi ilmu. Lalu mencari sabab ini ngarannya menuntut ilmu, menuntut itu ngarannya mencari sabab supaya hasil akibat. Contoh nang kriminalitas, terjadinya pembunuhan, ada investigasi, terjun ke lapangan, tim inapis kah, nah penjajak langkah mencari bukti-bukti akurat penyebab seseorang ini terbunuh kenapa, maka disitulah berlaku hukuman. Kalau bunuhnya yang ngajak, maka hukumannya hukuman mati. Cuma payahnya pulang wahide, hukuman mati itu bisa dihapus apabila berperilaku baik. Jadi setahun 40 tahun aja, payah banget ini, payah ngarannya. Artinya kada menutup kemungkinan harga nyawa manusia di Indonesia ini kena rendah benar. Nah, tapi tak salah aja Pak. Dalam Islam al-qatil, orang yang membunuh itu dendanya berapa? Miliaran tuh dendanya. Itu pun apabila disetujui oleh ahli waris nang dibunuh. Kalau yang ada, nah hukum bunuh untuk bangsa, membunuh dibunuh juga. Itu hukum Islam. Nyawa bayar nyawa, tapi masih bisa didegosiasikan kepada ahli warisnya. Bila ahli warisnya setuju, itu dendanya banyak benar. Nah, yang berapa
sikong onta, sampai 500 sikong onta. Nah, pertimbangan ini dan itu mungkin macam-macam lah pertimbangan perbudakan undang-undang itu tadi. Yalah. Jadi nangaran setiap sesuatu nang muhaddas itu mustahil adanya tanpa sabab. Kali lagi, setiap nang muhaddas mustahil adanya tanpa sabab. Berarti selain pada Allah muhaddas kita? Mustahil adanya tanpa sabab. Surga makhluk ada? Makhluk muhaddas. Mustahil adanya surga tanpa sabab. Berarti sababnya Rasulullah, kayak itu aja tuh sudah. Adanya surga itu, diciptanya surga sebab ada Rasulullah, sebab ada Nur Muhammad. Jadi kadada nang muhaddas ini ada suranganannya tanpa sabab. Itu mustahil akal menolak. Nah, ini orang dah bakal jadi sih dia. Kita yang mikirakan lagi. Kita mikirakan dalam hidup nih. Jangan beingkut lawan nang muhaddas. Jangan berpegang kepada nang muhaddas. Jangan minta tolong kepada nang muhaddas. Nang baru tuh jangan dimintai tolong. Tapi untuk mencari sebab untuk dapat pertolongan boleh ya bepadah lawan kawan tolong bangun dah. Ini mencari sebab dapat pertolongan ngarannya. Bepadah lawan kawan tolong bangun dah. Nah kan ini mencari jalan sebab untuk dapat pertolongan. Nang menolong tuh ya hakikatnya Allah juga. Tapi menjalani sabab, mencari sabab tadi untuk meraih pertolongan. Lalu bepandir lawan si kawan, bepandir lawan si dokter, nah penyakit turun kayak ini. Ujar si dokter aja obatnya ini nah, anuannya ini. Tatap nang menyembuhkan Allah, bukan beingkut lawan dokter nang menyembuhkan gitu. Orang Ahlus Sunnah wal Jamaah itu kada meninggalkan sabab. Mau usahai sabab tuh kadang ditinggalkan oleh orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mereka itu berkeyakinan bahwa sabab itu perantara aja. Maka inya kada beingkut kepada perantara. Dokter itu perantara aja, inya kada berpegang kepada perantara. Tapi mencari sabab tadi itu disuruh aja, boleh aja. Lalu itulah makna usaha ikhtiar. Jadi ada usaha, ada ikhtiar, ada pilihan, ada usahanya, usaha untuk meraih kesehatan. Mengapa? Berobat. Tapi bukan ninya meyakini obat itu menyembuhkan Allah juga. Maka inya kada meniwas ketika orang yang mengobati itu kada kau menyembuhkan penyakit inya. Karena inya menyadari sudah menyembuhkan itu Allah. Nah apa pang dokter ini sebatas berikhtiar saja, inya juga menolongi akan aja. Kita orang nang baik benar etikatnya. Namunnya etikatnya kada bujur, lalu anggapan inya dokter spesialis itu adalah mampu menyembuhkan penyakitnya. Nah ini kesalahannya. Kita beranggap usaha itu menyugihi. Nah ini salahnya. Menjalani sebab tuh boleh aja. Menjalani sebab ya berusaha kalau berdagang, begawi. Bukan berdagang begawi ini namanya nyugihi, kada. Nang menyugihi siapa? Allah nang menyugihakan. Bukan karena begawi dan kaya ini ikam susah, kada. Nang menyusahkan tuh Allah. Memiskinkan ikam tuh Allah. Menyugihakan ikam tuh Allah juga. Tapi bekerja tadi disuruh. Disinilah kaitannya, disinilah hubungannya akan melahirkan pahala atau dosa.
Bila ikam menggawi sabab nang diridai oleh Allah jadi pahala. Bila ikam menggawi sabab nang dimurkai oleh Allah jadi dosa. Ikam sabab dapat rezeki, begawi ikam nina ngarannya mau usahai sabab. Nang menyugihakan tadi mendapat nang beri rezeki dia Allah. Tapi bila berusaha ikam nang kada diridai oleh Allah jadi dosa. Mencuntan rezeki juga. Nang dicuntannya tuh rezeki cuma haram. Inya menjalaninya dengan cara nang kada benar. Dapat juga duit tapi menipu. Nah, manipu ini nang haram, manipu ini nang jadi dosa. Ini sebab akibat ngarannya. Dari inya menggawi menjalankan sabab, lalu berbuahlah napa dosa atau berbuahlah pahala. Jadi kesimpulannya Imam Ghazali itu mendidik lawan di kita, mengajarkan lawan di kita. Bagi orang yang berakal itu itulah jangan sampai berpegang kepada nang muhaddas, kepada nang baru, kepada nang hanyar. Nang hanyar itu sama aja kita juga. Maka jangan baingkut lawan inya, baingkut hati lawan Allah. Cuma mun minta tolong inya, Tuhan berikan pertolongan asbabnya ya. Bukan yang ini nang menolongi aku, Allah juga menolongi. Cuma sabab tangan inya, sabab kekuasaan inya, sabab jabatan inya kan kita tahu. Sabab gawian inya berdagang, lalu Allah beri rezeki lawan inya. Kita kada baingkut ke usaha. Nah, tetap baingkut lawan Allah. Artinya berusaha dijalani sesuai dengan tataan Tuhan. Bila usaha itu baik, maka jadi pahala. Hasil kada hasilnya urusan Tuhan, itu dalam mencari sesuatu. Tapi bicara kaya miskin tadi, lah kaya miskin tadi. Jadi miskin itu sudah ditetapakan Tuhan, sugih pun ditetapakan Tuhan. Wallahu a'lam. Dimintakan kekawanan karena mudah-mudahan alat berat itu bisa dipinjam. Kita akan menguruk sebelah sini untuk sab, ya, sab jamaah laki-laki. Nah, untuk anak santri putri nanti di dalam acara haul akbar Aba Guru Sekumpul kada perlu ke dalam sini. Di atas tuh kada perlu lagi, itu sab laki-laki kena di atas. Jadi sab perempuan nanti dari depan sana, tandon sana, panjang sampai ke dapur sana, di pinggir jalan itu, jalan aspal itu semuanya jadi sab perempuan sampai ke putri sana. Jadi musala putri itu masih bisa untuk lanjutan sab berjamaah dengan di sini masih bisa. Ya. Nah, jadi anak-anak putri tidak perlu masuk ke musala putra, ya. Jadi jamaah perempuan nanti mohon para ustazah, para santri putri juga bisa mengarahkan sebagian yang sudah senior ya, yang sudah kenal, itu mengarahkan para undangan jamaah haul Aba Guru Sekumpul di hari Selasa sore itu. Lah, itu dari sini. Ini betirai kena, betirai dinding kain dari tandon situ menuju dapur sana. Jadi alur masuknya jamaah dari muka bisa, tapi untuk perempuan langsung masuk ke wilayah perempuan, untuk laki-laki masuk ke wilayah musala putra ini. Nah, untuk jamaah laki-laki nanti di sini dibuka juga. Jadi kalau laki-laki masuk dari pintu gerbang sebelah kanan guru ini di Jalan Tirtajaya ini, itu masuk nanti ke dalam. Nah, kalau inya suami istri, maka suaminya di sini, istrinya dimasukkan di sana, di sab perempuan, ya, masukkan di sab perempuan sana, semua sab perempuan di sana. Jadi sab perempuan ini bisa sampai ke perumahan nantinya, ya. Maka mohon di pinggir-pinggir jalan perumahan sini
kalau bisa jangan ditaruh parkiran kendaraan, khawatir kita jumlah pembeludaknya jamaah haul, karena membutuhkan tempat untuk maurak sajadah, tentu kan membutuhkan tempat yang luas. Nah jadi kalau bisa lah wilayah jalan perumahan ini jangan nanti ditaruhi kendaraan, supaya bisa dijadikan sap yang nyambung, walaupun sampai ke belakang sana, pintu gerbang putri sana itu masih bisa sap perempuan ya. Nah kemudian di sebelah sini dari rumah saudara Uji sampai ke perumahan sana itu masih bisa dijadikan sap. Dari sebelah sini sampai ke sana masih bisa dijadikan sap. Sini sampai ke sana masih bisa dijadikan sap. Nah, karena alhamdulillah sampai malam ini sudah ada sekitar 10 ekor sapi yang akan kita sembelih dalam acara haul Abah Guru yang ke-18 ini. Ya. Ya itu kalau dirata-ratakan rata-rata harga 20 juta ya 200 juta itu sapinya aja. Nah, karena ini niat orang untuk untuk mahaul, belum lagi ada yang tadi malam guru mendengar langsung ada seorang hamba Allah ya yang menyediakan 1000 bungkus nasi dan 1000 butir roti satu orang untuk haul malam Rabu akan datang. Nah, jadi ada yang 400, ada yang 700. Apalagi di Tanjung itu sudah ada informasi lawan guru mungkin mencapai berapa ribu nanti yang mengirim nasi bungkus ke sini. Ya, belum ada perkotaan, masing-masing mereka berlomba untuk menyisihkan sebahagian rezeki mereka untuk haul Al-Arif Billah guru kita Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Maka acaranya kita acara khidmah, acara mahaul. Makanya kita akan baca wirid-wirid yang dibaca mendiang almarhum Abah Guru Sekumpul, yaitu kita membaca Yasin Waqiah Tabarak, tuntung baca Yasin Waqiah Tabarak, nanti dilanjutkan dengan membaca ratib atas. Selesai membaca ratib atas, tidak lama itu azan maghrib. Maka azan maghrib, setelah itu qamat, langsung salat berjamaah antara laki perempuan. Nah ini rahasia salat berjamaah. Di sini unik lah. Kalau jamaah haul dikumpulkan itu semua salat berjamaah berapa ribu manusianya. Nah di sini kita pun pengen melakukan itu supaya khidmah rasa menghaul seorang ulama itu, seorang wali itu, terasa. Ya, kita sama-sama salat berjamaah sebagaimana ketika beliau hidup, beliau memimpin jamaah pengajian yang mencapai 15.000, 20.000. Waktu dulu zaman guru lagi nuntut ilmu di Sekumpul, itu salat berjamaah lawan sini mun 1000 sedikit, 10.000, 15.000 orangnya salat berjamaah lawan sini. Nah ini anak kita wujudkan juga di sini, rasa kesan Sekumpul tuh ada itu rasa kesan di Sekumpul tuh ada. Nah jadi tuntung sembahyang maghrib berjamaah, wirid pendek berdoa, itu qabliyah ba'diyah maghrib 2 rakaat. Tuntung ba'diyah maghrib 2 rakaat, langsung nanti kena qari. Nah, qari yang mengaji membacakan Al-Qur'an beberapa ayat, setelah itu langsung dimulai astagfirullahaladzim. Nah, nanti terserah kepada relawan, kakawanan, apakah membagi nasi bungkus, lauknya tadi dari apa? Dari sapi yang 10 ekor tadi dan dari sumbangan-sumbangan masyarakat, itu apakah dibagi waktu maghrib itu atau sebelumnya, wallahu alam. Itu nanti panitia aja yang merundingakan bagusnya gimana. Cuma kalau menurut di Sekumpul biasanya sesudah sholat maghrib, ketika pembacaan maulid habsi dimulai, di situ relawan berjalan membagikan nasi bungkus di sap-sapnya para jamaah haul. Itu kalau di Sekumpul ya. Nah apakah kita mau seperti itu, atau kita ketika sudah masuk wilayah acara haul langsung diujuki nasi, terserah aja itu mana yang lebih nyamannya ya. Nah ini untuk pembagian makanan yang sudah disiapkan dalam kegiatan acara haul tersebut. Jadi pembacaan maulid. Nah untuk baju doa ini, pasti baju ini. Nah ini
Karena guru sendiri yang mendoakan terlebih dahulu air doa ini, baru nanti setelah maghrib, ya minimal sesudah maghrib lah, jangan sebelum maghrib. Sesudah maghrib itu di apa ngarannya, dibawa oleh relawan. Nah, siapa nang hendak menabus banyu nang didoakan ini, ambil aja buat duitnya di dalam kotaknya. Nah, kemudian jamaah nang sudah mendapatkan banyu nang inya ambil dari kotak tadi dibuka, diandak di muka sajadahnya ketika pembacaan maulid itu dimulai. Tuntung baca maulid, kita akan berzikir nasyid, tahlil, berzikir nasyid. Nanti dipimpin oleh para ustadz, nah untuk memimpin, nah daripada pembawaan zikir nasyid ini sampai tuntung baca dua haul. Apabila waktunya tidak melampaui daripada jam 9 malam, maka kita akan baca menakib abah guru sedikit. Apabila waktunya sudah melampaui jam 9, sudah berikan aja. Jadi acara ini khidmah dasar acara haul bujuran. Tidak ada acara formal, mau itu gubernur yang datang, mau itu menteri yang datang, mau itu bupati yang datang, tidak ada sambutan, duduk sama rata menjadi jamaah haul, itu aja. Sekali lagi, duduk sama rata, ada yang membedakan si A si B, sama duduk sebagai majelis orang, nah hadir di majelis haul, itu aja. Makanya tidak ada acara formal, ya. Nanti guru sendiri yang akan memimpin acara ini, dari pembacaan Yasin Waqiah Tabarak, pembacaan ratib atas sampai azan, sampai salat maghrib, sampai selesai, sampai berdoa, sampai ba'diyah maghrib, sampai pembacaan Maulid Al-Habsyi. Nanti semuanya, ya, anak-anak mohon nanti sesudah asar anak-anak tidak boleh lagi masuk asramanya sana. Jadi asramanya itu imma dikunci atau dibukakan saja, tapi istilamnya disusun agar ibu-ibu atau jamaah perempuan anak ikut sholat itu bisa menggunakan asrama kalian. Kalau untuk SD ini nanti dibuka, meja-mejanya itu diangkat, diangkat supaya bisa diurak sajadah untuk jadikan saf salat berjamaah, ya. Jangan dikunci. Sekolahan SD itu buka seberataan, keempat biliknya tuh buka semua. Nah kemudian bangku-bangkunya nanti anak-anak bantuin para ustadz untuk susun, jadi bisa disusun saf di situ. Nah kalau asrama ikam kada terlalu ngalih mengisar lamari lawan tilam, maka kisari sedikit tilam tuh tuyuk dulu. Berapa orang asrama tuh tuyuk tinggi-tingginya. Nah mbak itu lamari kisarakan kaiga itu kawan dibuati segan sap sejadah babinian anak sembahyang berjamaah ikut di sini. Nah jadi anak-anak jangan lagi ke sana karena sudah itu sap babinian. Bila anak bakami kini sebelah sini ada wasi portable yang disediakan di Pemda. Sudah guru minta meminjam untuk buang hajat. Jadi anak santri laki-laki di sini buang hajatnya. Situ khusus jamaah perempuan untuk buang hajat ada 10 WC itu. Nah, itu nanti dibersihi. Tukarakan pewanginya. Jangan kayak biasa bau mangit, bau tarap, bau mandai, goyok haring. Nyunyupan kena. Kami santri bebau ujar. Ini dibersihi itu kena. Nah, di sini kena WC portable. Nah, apabila kesempatan ada alat berat, kita ada diberi tanah di sana untuk dikeruk, untuk diurukkan ke sini nih. Punya sempat dalam waktu 2 hari ini kita akan uruk seadanya agar bisa dijadikan sap sampai ke pinggir sungai sampai nyebrang sana. Kalau kapasitas jamaah sap laki-laki kita ini lebih luas sebenarnya. Andai ini bisa diuruk, sampai ke seberang sana bisa. Ya. Makanya dilihat kondisinya dulu. Apabila kondisinya kada memungkinkan, sapnya harus ke sana, maka jangan dijadikan parkiran sebelah sana. Nanti kada kawa untuk sembahyang berjamaah bersama dengan sini. Kalau untuk sap perempuan itu sebelah itu sudah mencukupi. Insyaallah cukup sampai ke perumahan sana berapa aja batas bersambung masih bisa sambung. Dan kita menggunakan 2 alat pengeras suara. Pertama menggunakan corong di atas,
Yang kedua, kita menggunakan alat besar yang dimiliki oleh grup Maulid Al-Barakah. Nah itu yang besar, yang tinggi itu. Nah itu alatnya, salah satu pengeras suaranya untuk di bawah, untuk di atas kita menggunakan corong sebagaimana pengajian seperti ini. Jadi nanti para tamu, misalnya para habaib ada datang, ini kedudukan beliau sudah di tempat sini. Nanti sebelah sini ada lagi. Nah, jadi para tamu-tamu, nah guru-guru misalnya, pejabat ada, nanti silahkan taruh jadi muka. Ya. Nah untuk dekornya ini kita serahkan kepada Mas Imul, Mas Mulyadi lah Imul. Nah itu yang sudah beliau mendedikasikan dirinya untuk mendekor dalam kegiatan acara haul Abah Guru Sekumpul ini. Ya. Jadi acara kita akan sudah mulai berbenah-benah mulai hari besok, sudah mulai berbenah-benah. Ya. Nah, kita kondusifkan tempat ini, kita netralkan dengan sebagus-bagusnya untuk menerima para jamaah haul untuk hadir di dalam haul Abah Guru Nang ke-18 haul akbar. Ya. Pesan guru nanti bagi relawan yang membagi nasi, tolong kalau orang membawa anak walaupun anaknya digendong, itu hukumnya sama dengan berdua. Misalnya yang membawa anak digendongnya sekong, ditontonnya sekong, nang buka sekong, berarti berapa? 4 bungkus unjuki. Perhatikan, bagi relawan ingatakan, nang jadi pembagi nasi ini jeli-jeli melihat jamaah. Kalau jamaah itu datang, nang digendong sekong, nang berjalan sekong, nang buka sekong tadi, berarti 4. Lawan umanya, lawan abahnya berlima, 5 bungkus unjuki. Nah, unjuki. Nah, karena itu sama pada manusia. Mau bedanya tak halus nah sedikit. Makan aja kalau mau makan juga jangan kayak itu. Ini mau makan susu mamanya. Jadi biar mamanya 2 bungkus makan, paham lah. Nah, adiknya kakak-kakak juga jangan perlu diunjuki. Nenek mahalang rezeki orang, mahalang sedekah orang. Pahamailah. Ini acara haul, acara meraih keberkahan, meraih pahala. Nah, bukan acara ngeraramian, kada. Berlomba untuk meraih keridhaan Tuhan, meraih pahala dari Tuhan, mengharap syafaat Nabi, mengharap keberkahan wali. Berbondong-bondong pastabiqul khairat di dalam kebaikan. Hati-hati bujur-bujur. Nah, mun ada lebihannya anak lagi ujuki ha. Mun ada lebihannya bukan. Tuntong habis seperti biasanya. Ada aja di tangan masih bijauan nah udah. Ada kok lagi memberi gitu tuh lah. Nah kayak itu tuh nang pesan guru di dalam kegiatan yang ini nih lah, acara yang ini supaya nang duit nang dikeluarkan oleh hamba-hamba Allah untuk acara haul nang berkisar 0,5 miliaran nih, guru prediksi 0,5 miliaran duitnya nih. Apa sapinya aja 200 juta, belum badasnya, belum sambalnya, belum nasi bungkus nang terpisah daripada nang ini. Itu menurut prediksi guru duit yang dibagi untuk makanan haul Abah Guru nih mencapai 500 juta nyampai. Nah, jadi begitu banyak duit yang dikeluarkan untuk kegiatan sedekah untuk haul ini, maka jangan disia-siakan momen yang besar ini. Nah, jadilah kita yang terbaik untuk melayani orang-orang yang datang hendak haul Abah Guru Sekumpul. Berikan pelayanan. Ya. Itu aja harapan guru lawan sabarataan. Sekali lagi anak-anak santri putri tidak perlu ke putra, cukup di musalla kalian itu sapnya bisa nyambung ke putra ini. Ya, sapnya bisa nyambung. Ya, insyaallah nyambung. Nanti di sana ada dijadikan sap untuk bisa dilihat oleh jamaah sembahyang di musalla putri sana. Ya, untuk supaya nyambung sap jamaah itu. Nanti sesudah sholat maghrib ayo aja anak baparak sedikit pada anak untuk dalam acara pembacaan maulidnya tuh. Cuma anak maghribnya tuh nah lawan isanya.
Jadi tuntungnya kena makanan. Kalau tamu-tamu para habaib makannya kada di sini, mungkin di rumah anak guru Nang Hanyar, guru Muhammad Muhammadin, itu yang didepankan. Nah, di dekat kantor pesantren ini, di depan itu. Nah, itu di situ kena sajur menyelamati rumahnya. Ayo. Itu makanannya para dewan guru, para habaib, kena tamu-tamu, itu di situ kena. Nah, untuk anak-anak, nah kayak biasa ya makan anak kayak. Cuma jadilah tuan rumah nang baik, ya itu aja. Jadilah tuan rumah nang baik. Berzikir nasyid itu penting. Nah, bagus-bagus. Jangan sekong belengok, sekong becagat, sekong belengok, sekong becagat. Ada rapi. Nya kada rapi itu ya tandanya kada mau pangkat. Nah, jangan nang 2.30 nang belingkok kayak ini. 4.5 nang cagat gulu, nang berarti kada rapi. Nah, berikan yang terbaik di dalam melaksanakan jamaah zikir nasyid. Karena itu dilihat, ini live langsung. Nah, kadena nang kaina hanyar di upload di YouTube, ada langsung live nih kena. Itu aja pesan Abah Guru. Wallahu a'lam bishawab. Anak kada usah dibaca dulu. Nah, setengah 11 sudah. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu, dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu ya Allah. Kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-mazkur fi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah kulla yawmin huwa fi shan. La ilaha illallah al-aman, al-aman min zawalil iman wa min fitnati syaitan. Ya qadimal ihsan, kam laka alayna min ihsan, ihsanukal qadim. Ya hannanu ya mannan, ya rahimu ya rahman, ya afu ya ghaffar. Ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.